De Hervorming en Vernieuwingsbeweging, HVB, so bun. Afgelopen zaterdag den man ben vier den man driejarig bestaan. We hebben gesproken met de voorzitter van de partij, de heer Mike Noersalim. En hij vertelt ons het volgende. Voorzitter, 3 jaar HVB, san wani taki dati? Wel, na wan gevaarlijk bijzonder moment gi unu. Omdat u kan taigi Gado grantangi, kon puru a sani disi wantu dan openlijk. En dan u abi fu den protocol toch. En u kan taigi Gado grantangi tak' u si a dei, u lasi wantu sma, wantu man fu a eerste uur, den brada fu unu nanga den sisa fu unu, den lasi libi. En dwars door ala den sani dati, u ben wani taigi Gado grantangi tak' toch u doro 3 yari. A no makkelijk, a no wan tumsi makkelijk sani fu wan nyun partij, fu kmoto fu 15, 16 man. En fu gro kon, u si a resultaat fu a verkiezing fu bijna 7500 sma. Dus dati na wan sani san u kan taigi Gado ook tu grantangi. En u ben wani psa dati nanga den sma fu unu. Fu sortu richting a partij o go nownow de, un sabi tak' a partij no doro ini na parlement, sortu richting a partij o go moro fara? No, dus san u du, den voornamelijk sani nownow de, san u e du na tak' a belangrijk fu hori wan pikin evaluatie. En u du fu aiti fu den 10 district u ben du mee. Brokopondo nanga Coronie u no ben du mee. Dus den aiti district u e evalueer nownow de. U si ook tu tak' wantu sma prakseri tak' luku, den abi en democratisch recht, den wani du wan tra sani, den wani go wan tra sei, den mag. U no e hori no wan sma, en u no kosi no wan sma tu. Te feifi gwe, 50 e kon, dati u si ook tu. Dus ala den sani dati u e poti na wan sei now, sortu district, fa a district ben waka tijdens a verkiezing. U ben taki tu tak' a verkiezing na wan meetmoment. A no wan sani pe a sani e eindig. Dus a meetmoment dati u mus poti onder vergrootglas. En u si, u go, u no wani na verkiezing. De afgelopen periode san u ben de na u baka, wantu partij taki nanga unu. En efu u si tak' a denki de sem, dan 2025 dan u o luku wan tra fasi fu go ini a verkiezing. Maar dat is nog, a de wan pikin fara momenti ete, dus u no e focus tapu a sani dati, u e focus nownow na a interne organisatie. Fu versteviging, fu sorgu tak' den sma san ben degedege pikinso, tak' den kaka futu baka. Dus dati u e du nownow de. En a traject san u ben poti, a sani san ben meki HVB uniek, dati na a skoro san u e gi sma. Ya, wan Sneisi, wan kon Sneisiman ben taki, efu yu wani meki wan plan gi wan yari, dan prana leisi. Efu yu wani fu meki wan plan gi 100 yari, dan yu mus skoro yu pipel. En u si tak' dati na wan belangrijk sani, ook tu nownow de ini a heri covid situatie, tak' u versterk den sma, tak' u gi den sma tools, tak' den kan verdien den eigi brede. En a pisi tori dati u e go doro gewoon. Yu de ini wan regering of niet, yu de ini a parlement of niet, a sani dati no ben de a moro belangrijk pisi tori, prenspari tori. Wi abi den HVB'ers san abi a kennis dati in huis, san wani gi den deel. Now, u e go doro nanga a pisi tori dati. Men, mi e taki men, fori, yu sabi, disi na de straat en a taki, e taki tapu a strati taki, san e psa, yongu, a gelijk HVB o naki panya yere, want efu u luku taki Sapun gwe, Chitten gwe. Fa u waka nanga a partij, san e psa ini a kampu? Dus nownow de yu kari tu nen, Sapun, Chitten, na den man fu a eerste uur. Ma ook tu den sem man disi ben taki tu. En na den man e tan mi brada, den man e tan mi strijdmakker, kon un taki en so. Yu no yere tak' mi o go beuken, den man abi a recht fu taki den man o du tra sani. Masra Sapun taki luku, en no de politiek leider moro, o meki wan pikin stap terug. A de ini a organisatie ete. Masra Chitten mus seni wan brifi kon gi mi ete, a no seni en kon. Maar den altijd, en wi alamala ben taki, a partij de moro leki den tu man disi of masra Noersalim. Wi na slechts wan fu den, kon un taki wan fu den, leki te yu abi wan wagi tok, na kande wan skrufu of na motor of san. Ma a heri sani na a heri HVB famili. Dus un no e de afhankelijk fu wan persoon. Taki te a sma dati gwe, dan heri organisatie tapu. No, yu e si en tide na dei. Un kari wan pikin dankdienst èn den man kon. Un abi fu hori sma srefi taki no, un no man tyari someni sma kon. Covid o bruya a tori, yu sabi toch. Dan mi denki taki, no, mi taigi den man taki un o go ini den district, dan un o du pikin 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 sani dape. Disi ben de eigenlijk a moro prenspari sani ben de fu taigi Masra Gado tangi. Ook tu tangi taki un ben man de ini a strei nanga den man dati. Maar mi kan taigi un, mi kan taigi a HVB famiri vanuit a presi disi taki den man no abi fu bruya, dan den man degedege. Ala sani e go doro. Wan Ingrisman taki en tu toch, san den man taki no. One monkey can stop the show. Ya, a show e go doro. Yu sabi toch? Dati na a tori. No, dan un hori en so fori. Èn dan un taki namens de straat, wi seni a big up committee. Ya man, grantangi èn ala den man fu de straat. Love up. Gado lobi un, un teki a dei. De straat. De straat.